Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad ko nang, napaakas ta tirupam. Ne. Apay, kapitan. Anya ti madi iti rupak. Na, apay, ada yung bagak nga maditirupam. Apay nga road. Na. Anya nga iti katawaam, kapitan. Ay, ada nga minadlaw ka. Dahil ta buok mo. Street. Ay, nakariban ka matin. Ha? Ken, oo na, medyo lima baga ti bibig mo. Naka-lipstick ka pa. Ay na, kapitan. Payman lip balm, kapitan. Dry nga min ti bibigkaw. Ken, pimo daw ba si tarupam? Kahit maan ano, aya. Agpapintasak mo basit, Siguro ada gapuna niya. Siguro ada boyfriend mo. Ha? Kwa... Di mo nilibak ta nakadkadlaw. Ay, wan, kapitan. Ada talaga boyfriend kaw. Taga-ilay. Taga-ili? Naimbag man ta adan boyfriend mo. Tapno ada basit istorya am kadagiti ko marim. Mababainak nga road. Taita payabakita ko na maadaanak iti karelasyon. Okay lang day ta kagawan. Amom tumot kada kami Uwan, kapitan. Ibagam ta agsyat kami to. Sige, kapitan. Ibagak to day taken ko na. Kunan ni Inteng, nga adda kanon karelasyon mo, marikwanan. Nasa una gayam ken ka. Ay, baknang ka day. Gwapo ka day. Ado ka dit kwartana. Kaano kayo anang rugay? Kaano ti kalay sayaw? Ay agsasaruno mo ti saludsod mo. Ay katsong batam, adag iti saludsod ko. Agsasaruno nga raw ti saludsod mo. Awan pa'y nakawatak. Kunak, mano ti tawan jay boyfriend mo. Ay, lakay mo tan Siguro, agtawan mo tan iti sibintay. Ay, kunak 27. Anya? Agam, nasaya at mat, tanaadaan ka iti boyfriend, Maray. Ay, yamam tuman mat kada kami ka ni Marituyang. Wan, Maray. Dumtang to dayta nga aldaw. Ay, kaano nga'y dayta? Dumtang tulat ta kaday. Ay, wen gayam. Sa dino nga'y tinakaam-amuam ken kuana. Iti Facebook, Aya. Guwapo ka day, Maray. Uray lakayan. Gwapo lata, Maray. Ad-adda pa'y siguro, idi kaububingan na. Ay, sayang. No, apay nga ita kayo laang anag kita. No, idi kumapay kaububingan yaw. Nalabit, adda kumaanak mo, Maray. Ay, huwin nga rod Ay, anyangay nga rod. Kastoy talaga, tinayurit, agasa. Nakadanon tan dito'y batog ti restaurant pagkitaan nyo iti boyfriend mo, nanakwanang. Huwin nga rod. Atuyan ti plitek. Agyaman nana. Mabalin ka diti sumurat, nana. Kita man ti ko na ma-boyfriend mo. Saanan? Alaki din. Ingkan, ta umunaga amatan di ta restaurant. Sige nga raw. Tinak ko na di paradaan. Tinak man nagpila. Iday pa'y naka-order akiti kananta kwanang. Huwin nga rod, Minsyo. Imo na kagayam nakasangpat di ti restaurant. Ay, pasensya kan narigatan nakalugan. Sige, mangantan. Ti in-order na akanan na. Kat adda karnina.
pork chop kan fried chicken. Ada pa'y Shanghai na. Idinto ta syakat natang laeng ada na iparabaw nga itlog ti in-order na kanag. Oh, apa adi ka pa'y lamangan, kuanang. Ay, kwa. Ay, nabsugak nga maing. Kalkalpas ko nga minanangan ijibalay. Sakbay nga inmayak. Sige. No di mo kayat, i-take out mula ang ganday takanan. Sige, agorderak man iti inumak adyaws. Uminom kan iti danom. At least, libre. Ay, di ka agdanag. Tabayadak ti Diyos nga orderak. Kuripot da ito'y alakay. Waiter! Yes, ma'am. Ikanak man iti pineapple juice yo. Kan ikanak iti French fries. Wen, ma'am. O, sige. Kuripot da ito'y alakay. Natenglaeng kan itlog ti in-order na para kanya. Idento tayo sukat nagado a karne asidaon na. Kastagayam ti kayat mo akanan. French fries. O sige, makamu ka. Tangay si kamat, timang bayan. Ay, imbagbay ni Marikwanang. Tabak ng kanuja boyfriend na. Ket bayat atabak nang tapno agbalin adun yan ni Marikwanang. Ay, ada ko mamit boyfriend ko abak nang. Anya? Ada ko mamit boyfriend ko abak nang. Tapno agbalinak met adun niya. Ken makagatangak iti ado nga alahas ko. Ken makagatangak iti bagken sapatos ko nga agkakangina. Naa. Ada ko mamit boyfriend ko abak nang. Tapno ipanak ijay kaulpan ni Ragsak. Ay, sus. Ken, tapno inaldaw ko maapasig ana iimas ti sinsidaag. Asaan apasig anateng amapan ko laog guten di taarubayan ken likodan ti balay. Ay, ket ingkag sapol iti baknang agbalin a boyfriend mo. Ay, agpaisaw intay? Na- Itulok mo? Naa, tapos la maragsakan pa iti imbaga. Ay, inak talaga, intay. Ay, sige man nga ron. Ket ibiro ka nakmat iti baknang agbalin a girlfriend ka. Ha? Una, tapno patas. Awan problema. Ala, ingka agbiro kan iti baknang, banang. Ket laglagi pa nga isapulan nakmat iti girlfriend ko a baknang No awan masapulam, uray saan kan nga agaw awen. Badaw, kaano ta nga taabumak ng aya? Ay, mangang kaki dyan. Naimbag pa'y ni Marikwanang tadagayang boyfriend na abak nang. Kahit, Swerte ni Marikwanang agasam nga itabak nang ti boyfriend na. Sigurado nga umadaw ti kwarta na. nga ta. Una, takanayon to siguro nga ikan ti boyfriend na. Ay, sayang. Anya ti sayang. No kumangamin ta ni Ignacio abak nang ti sinong batak iday. Di mayat ko matibiyag ko ita. Di kanayon ko maanaimas ti sinsinaak. Di kanayon ko maanapintas ti kawiskaw. Ken nalamuyot ko maakod ti pagturturogak. Ken naragsak ko matibiyag ko ita. Di sana ko mangagparparikot akanayon no pangalaak iti igatang ko iti bagas ken sidaan. Di sana ko makanayon nga umut-utang iti tersina ni Marikwanang. Ken sana ko Usan! Nasakitan tila payag ka, adumdumngay. Kalpud no mga main. Damag ko, balo itan ni Ignacio. Hala, hingkag paaram king kwa na. Baran kaya nakapay. Ha? Halain kan! Nawaya ka mapan. No kayat mo di, tulod ka pa iti balay da. Ha? Alam, amin na, nakawas mo. Ta itulog ka, itayan ni Ignacio abaknan. Agtugtugawa man pa dito'y paraangan mo, kuwarag. Katuan na, tataba daw. Kapag-isaw, nagluto akiti merienda. Pagsangwan ta da ito'y buko jawas, kanda ito'y ginatang ko apansayt. Ado da itaw. Ay, pag-iso nga raw. Ay na, mabisina nga may. Mala, agmerienda talata, tata. Alaman nga raw, kuwarag. Barang maikat ti pungtot ka. Ha? Sino ti kapungtot mo, tata? Ay, nituyang ko Nagbabawi ka no anak, asawa kanyak. Tapobriak. Anya? Apay nga, kasta ti kunana. Di pala ka nun ni Ignacio abak nang ti sinumbatan na. Tabak nang. Wine.
Ay, amukaon. Namuan na sigura nga da boyfriend ni nanakwa nga baknang. Kat umapal. Basta nga raw. Wan, baknang ka no ti boyfriend ni nanakwa nang. Intulod ko iti agsapay jay ilay. Tagdayt-day ti boyfriend na baknang. Haya. Nalagit dahin, tatabataw. Kanintan da ito'y pansitaw. Saan mo pala panunutin ni nanatuyang? Agmirinda tapay. Adday ta. Naugas akon dagiti plato an naurnong dito'y lababo, minsyaw. Sige, aglaba ka pa'y nga rod. Tanaurnong meten dagiti murang ko. Kunak man no adda katulong mo. Pinapanaw ko tasadot. Sige, ilabaan nakpay. Ay, agina na akon ta. Nakalaba akon. Wanang, anda merienda ngayon sa ganak. Alaman nga rod ta, kasla mabisinak. Atoy. Para kaniyak da ito'y ham sandwich kan orange juice. Takukuam da itadanom kan biskuit. Ha? Ni, apay ngay akas ta, mensyaw. Kasla saan apatas Saan kan nga reklamo? Naimas ti meriendaam. Idento ta siyak a pinagugas mo iti naurnong a platom. Kan pinaglabam iti adu amureng mo. Kat danom kan awan raman na a biskwit ipameriendam kanya. No di mo kaya, di saan lang. Basta siyak, ang meriendaan. Medyaw, nakaluto akaon. Good for to tilinutaw. Nasayat met. Tapno at dapay ka na kinto nagsapa. Ha? Kaya't mo asawan, di nakpakanan sakbay nga agawid ak. Mabalin mo timangan, ngam sabaw laang ti sidam. Anya? Sige, isaganam nga roden ti lamisaan tamangantan. Innapoy laang kan sabaw ti ipakan mo kanyak. Idento ta siyak tinagluto. Ay, grabe. At least, pakanin ka pa'y. Ay, kuan ang nakasarsarak kaan. Malamin siya, inakaon, agawid akaon. Mangan tapay Ay sanan, kan jak kayatan nga kita tapay. Jak impagarop nga damat gayam kurkurang ti panunot mau. Anya nga dakurang ko? Limpyo ak mata. Jak amo no anya ti hawag ko kan ka. Ngala, inakon. Naglako akla kumaitangal daw. At least, sanak pa'y anabannog anaglaba. Kuanang, kaya't mo ka di tagkalaysatan? Ha? Akalaysatan kuanang, tapno at dakad kaduak dito'y balay. Ha? Uray dito'y kan balay nga agnaed, kuanang. Ipagnatan dagiti masapsapul ta para iti kalaysatan. Aday tanling siyaw. Nagatang ko amin ang apara iti kusina. Ayan ti resibo. Adtoy. It 50 amin to'y resibo. Awan mo't inyawat mo asukli. Ha? Ikwa. Siyempre. Nag-tricycle pa'y kan mapisinak. Isu agim matangak iti palamig kan bananakyaw. Kat kinan ko itiig iti kalsada. Imbagak ka di nga igatang mo no ada sukli. Anya? Ala, ingka nga ruda nagluto. Tamabisin akon. Aday ta. Mangantan. Kontrolem ti sidaam ko anang. May sala nga islay sa karne ti sidaam, ha? Kanagaduday ta na idasar. Saan ka di amabalin adwa nga slice ti sidaag? Total, adumag. Ay saan? Kwartak ti inggatang mo iti dayta. Iso may sala nga slice ti sidaam. Ay, ala, kukwam aminon. Agawid akon, di kan kayat. Apay ngay, katagkalaysatan iti mabit. Agkalay sa tarupam.
Agtali na daklaangan abaak, ngam ti makikalay sa ka, ha? Ditakan! Na, unay day ta nakatawa mong tuyan. Amom ka day badong. Imot gayam tibak ng a boyfriend ni Marikwanang. Ha? Agasam, pagsirbyan lang arudan ni Marikwanang, kontrolon na paitisidan ni Marikwanang. Ayun na yan. Huwag ka nung araw. Agraraman to mga may ni Marikwanang. Maki-boyfriend ka, kano ni tibak ng. Pagkatawa man ay. Agraraman at talaga ni Marikwanang. Bak nang kano ti boyfriend na ngam imot mat gayam. Ay, anya ngay nga raw kagawad. Bay amon ah. Ay, ananwak ngay ti kasjay a tao. Di oray awan asawak no kasta. Awan makidi na pukaw kanya ka. Tadyak mat intulok a maturog a kiti silid na. Ah, kasta ka ni. Ala, barang adan tumanan dumteng sa balay. Saanon, kapitan? May mamilangan o ada kadwam iti panagkapsut mau. Tapno ada kabinadang mau. Ay, sabagay kapitan. Di ka maawanan iti namnama kagawad. Tabarang dumteng to pati mas nasaysaya at alakay. At parakan ka. Ni kapitan mo't lalaki ko namot saan alakay? Unyag peso. Dumteng to lata ti lalaki at parakan ka. Ay, sapay ko mga rudta kasta, kapitan. Agur urayak latta. Una yun da jamiling na agda-agdan dagiti anak na. Sakit pinanawan ti asawa na. Day taka ngamain. Taday talaagan anak ti pagalistuan na, ha? Ay na, Mare, imbes at tulungam, ang kastapay ti ibagam. Agpaisumag. Anya kumangay ti maitulong ni Marituyang. Agaw awer iti anak ni Mileng. Ay kat maitulong na lati maitulong na Ang sabagay, awan latam mo kun aramid na dayta. Kat no day tala agoy uyaw ti paglaingan na. Wan nga rod uray kita maribanang. Agwaras day ta chismes. Ani Mileng kat agdan-agdan dagiti anak na. Ken pinadawan ti asawa na. Nagalasan ti ugaliyaw. Apay, chismos akaya. Naku namon, Mare. Uray ilibak mo, tamakita iti aramid mo. Inteng, addamanen imay, sapsapulen na ka, adda ijay salas. Asinaw, babae ka di? Masikog ka di? Wen, kat si kakano ti amha. Anyat ko lang. Siyak ti ama. Nagsaya atayin. May sa akon nga ama, banang. Apay, adda ka din na si Kugam. Si Kamot, agang angawak only. Ala, rumarkan dito'y seled, taing kasangwan. Ay, kapitan! Awan maninigatang ko iti gatas ti anak ko. Kasano day tuyan? Agbisindan. Daytan, tumita anak kayo nga anak. Ita, siyaki din ang kapitan, ti asit kanyaw. Apay, siyak ayati ama. Enteng? Agpay sumat. Ala ka niya, kapitan. Kasyan nyo dagiti anak ko. Agsasangit dan iti balaya pinanawak ta mabisindan. Ultimo gatas, katawan. Naimbag kumamot no ada trabaho, nga mawanmat. Apay, lilang. Ayan ayati asawam. Pinapanaw ko na, nanabanang. Ngamin, sa dutmat. Kan, isupay apakpakanag. Day tala mga arakop kanyak ti paglaingan na. Nga uray imal aldawan, agar arakop latta.
nagmay hatay. Intay! Ha? Banang, ay unay ka ta, makakikigtot ka. Saya atam ti panagsungsungbat mo. Intay! Ha? Ala ka din kapitan. Kasya nyo dagiti anak ko. Uray 5 gasot lang ti ipautang nyo kanya. Tay gatang ko iti gatas dagiti anak ko. Ala, ikamon, intay! Wen nga agpayso, marikwanang. Mayat day taan na panunot mo. Mangbukal tayo iti grupo dagiti solo parent. Kat mabalin tayo nga idawatan iti tulong kadagiti addaan kaase. Nangruna kadagiti babak ng aglaplapusanan. Ken, mabalinda mo ti maadaan iti pagsapulan iti dayta agrupaw. Ta mabalin nga daag sponsor kadakwada para iti bangunan daan ni kusyo. Dipindin tulat taano kasanaw. Win nga rod, takas ka nililang, pinanawan nila kay na. Sakit awan trabaho na. Hanggang kasano nga rod ang makatrabaho, kat babasit met dagiti anak na, kanawan pa'y agawer. Ay, anyan. Anya ngay nga rod a pagkwarta ti mabalin na nga aramidon, nga uray adala iji balayda. Tadimot nga rod makaruar nga agtrabaho. Day tanto ti iremedyoan tayo, maray. Enteng, rumwara kita nga agsapa, taad damiting dagiti solo parent. Apay solo parent? Apay solo parent ka? Na, saan? Da kami kan ni Marikwanang tinangiruge iti dayta a grupo. Tauray saan kami ang miyembro, ngamnas ken nga da kami lata tumulong. Tangay da kami mat tinangiruge. Para iti anya dayta aya a grupo? Para nga rod kadagiti solo parent a babae man wenno lalaki. Dagiti balo, kan pinanawan ti asawa da, etc. etc. Nawa tamaon? Kahit pangusaran nyo iti dayta a grupo. Uray makuna a solo parent dagitoy, tadamot serbida iti barangay. Ket bareng addan to tumulong kadakwada, babaan iti dayta a grupo. Kala, makaamu kayo nga ron. Pagsayaatan ti bumarangay daytoy araramiden me, inteng. Rumbanggit di kumaamay sa ka tumulong, gaputa si kakot nga rod ti kapitan. Anyat bibiyang ko di tangay. Na. Sa nakmet a solo parent, sa nakmet a balo. Inak man lang. Ay, masurunak ang makisarsarita ken ka. Maray, ada 30 at tao ang nakikapang iti grupo abuklan tayaw. 30? Anay, nagadumot gayam. Wen maray, ada kadita apa, ada ta babakat nga balaw. Ada mo dagiti teenager a babae. Ada mo dagiti pinanawan ti asawa da. Ay, kasta. Ala, nasaya at mat nga rod, takayat dati kimapeng. Mabalin tayon nga irugiti meeting maray. Humabol ton dagiti daduma, no adda pa kayat na ti makikapang. Anya kumangay ti maganab da maribanang ken marikwanang iti kastang aramiden da. Solo parent nga. Kat, pahian nyo latta idaan natuyang. Awan magdakas na dayta. Kahit si kangay Violet, apay adi ka nakikapang. Sanak mat asulo parent nana. Ayun na niya. Nadamag ko, nga ado kano ti kayat na ti makikapeng dita. Nang runa dagiti babalas ng anaganak, nga intarayan ti boyfriend da. Ngam amam, sa balay ti atap ka. Anya ti atap mo, nana? Apag kwartaan da maribanang ken marikwanang dayta a grupo. Ha? Wun mag, pagan ano da ngay mo't nga aramiden ti kasta, no awan magimulanda. Ha? Iso amamati aklaunay, apag kwartaan da dayta binuuda a grupo.
Nagmi-meeting kayo gaya man ti banang. Wen, kwarog. Nang bukal kami iti may sa grupo. Solo Parents Group. Asosasyon. Wen kastanto ti pagbalinan na. Solo parent. Wen, adu matikim mapang. Anya nga iti rasaw na binukil yun ta grupa wantay. Para iti pagsayaatan da a solo parent. Ado ti mabalinda nga aramidan para iti pagsayaatan da. Huwag kagawad ko nang. Kasta ti dama ka nang ngagkaw. Napagkwartaan may kadimari ba nang ti binukol mi a grupaw? Kasta nga rod kagawad. Ay, na yan. Asino nga'y tinangipadamag iti dayta? Daka mo kagawad. Ang kasta mo tinamuak ka ni Bakit Gloria. Bakit Gloria? Ti bakit a chismosa? Apay akasta ti ipadpadamag na. Kasta ka nung nga rod tinanggag na kagawad. Ay, na yan. Kinanggag ko pa ya. Nga ado ka nung ti agikat iti dayta grupaw. Iti daytaan amwanda. Anya? Naimbag ta imay ka dito tersinak, maribanang. Umayak gumatang iti kagudwat kilo nga asukar, maray. Sige, mabit lang ta ikan ka. Kagudo at kilo nga asukar. Adtoy, maray. Adoy matibayad ko. Maray, naamwam ka din ti maipadpadamag at ti grupo a solo parent kat pagkwartaan ta kanaw. Na, asino tinagko na iti dayta? Dayta nga raw ti chismis ita dito'y kabildatan. Asino tinangi chismis iti dayta? Dayta tinasken nga amunta, maray. Uray kita inyaw. Umadun to ti kwarta da maribanang ken marikwanang. Kasta ka day. Si kagayam tinagdaudan dayta a chismis. Pudno mo nga mainsan kaday. Ay, jakam mo Si kalaang mo tinagko na iti dayta. Naamuak dayta a chismis kadag iti akikinuto di tayo gigit ti kalsada. Tapudno mo nga main. Uray kita umadun to ti kwarta da maribanang ken marikwanang. Aklunam ka day asika tinagtaudan dayta a chismis. Ewan, aklunakan ka. Ay, no kasta. Apay, anak ko na mapagkwartaan daba ng kenkwanang ti grupo a binukalda. Ay na Mari Gloria, nagado awagas datap numaadaan day ti kwarta. Babaan day ta grupaw. Basta paliiwan ta, ta sigurado, umado ti kwarta da maribanang ken marikwana. Ay na, mamahati ka kanyak, Feli. Pagkwartaan lang da marikwanang ken maribanang ti grupo a binukulyaw. Apay akasta tinakunam, nanatuyang. Apay, di mo ka di maamirais. No apay nga insingasing na amang bukol kayo iti kasta grupaw. Ha? Apay, Felay, kaya't yu ka di ti agpaaramat iti pagkwartaan da maribanang ken marikwanang. Kasta nga ta? Wunmag, iso asaan kayo nga agpaaramat. Kaya't na kayo lang nga pagkwartaan da kita adwa. Ha? No kasta? Agikatakon iti grupo mi. Kunang ano pagsayaatan mi a solo parents, ang saan mo gayam, tapagkwartaan da kami mo't gayam, iso anang bukal da iti kasta a grupo. Angkal, nang bukal da antibanang iti grupo da, ngay nawagan da iti solo parent. Anya nga tanong mang bukal tayo mat iti grupo da iti lalaki. Anya ko maagrupo day tangay. Grupo ada iti maingal a lalaki, angkal. Grupo dagiti maingal? Ay, may sak di ka na. Uray sa kangkal. Sige, mang bukal tayo mamat iti grupo da iti lalaki. Awagan tayo mat iti maingal group. Ay, nagmayat adang gain, kwaraw. Kahit anya nga iti trabaho tayo iti dayta a grupo. Da tayo ti agbalin abantay, kan taga-ispal ka dagiti kabusor nga umasak dito'y barangay tayaw.
Dagiti amin nga istambay. Alukuyak a makikapang. Dagiti amin na lalaki at iarak lang ti amuda. Alukuyak ida makikapang. Uray dagiti lakay anapigsapay lang. Alukuyak ida makikapang. Agkay-kay sa tayong magtrabaho para iti pagsayatan ti barangay tayaw. Ay, nagsayatan. Alangarod, mang-recruit ka iti lalaki nga agbalin maingal. Unang kal. Nasayat launay day taan na panunot mo. Ala, ingka nga rodin ag-recruit iti agbalin maingal. Ay kahit nasayat at ikasta, inteng, mayat no ado ti kumapeng iti grupo abuklen nyo. Tapag sayaatan mo't lang ti barangay dayta. Ewan nga ron ba nang? Sapay kumaatakas ta. Ay, makapadismaya. Apay anak ko na, makapadismaya. Ngamen, adon tinagikat anag miyembro iti solo parent group. Apay ngay. Adda ngamin nang dadaal kada kami. Inwarwaras na apagkwartaan mi kanulang kan ni Marikwanag ti grupo abinukal mi. Ay. Sana nasayati kasta nga aramid. Ti mang dadaal, iti kabaranggayan na. Ay, win nga rod Ay, day tanto ti may sa trabaho, dagiti maingal boys. Ti mang tilew ka dagiti chismusa. Ken mang dadadaal iti imahe ti kaaruba na. Ay, no asino kit dimot dagita atat tao No apay apakaragsakan dati mang dadaal iti kabaranggayan da. Word maray. Ni kano marituyang tagiwarwaras iti kontra kadata. Ibagbagana nga aramaten tanto kano ti binukol ta agrupaw apagkwartaan ta. Nagbalin man na kontrabida ni Marituyang. Noan niya ti gapuna kasta ti aramiden na. Isukat ajak kayat nga iraman ta iti daytoy agrupo. Takasta mo ngamen ti ugali na. Wan nga roda. Kaut, anya ita ti aramiden ta maray. Ay saan ta apaapiktaran kan kwa na, maray. Ipakita taan na saya at timutibo ta. Para kadagiti solo parents dito barangay tayo. Wan, maray. Ngamba. Ay, anya nga iti maganab ta iti dayti nga aramiden ta, maray. Ay, win nga rod. Ang inrugita matan. Iso nga ituloy tan. Alukuyin tapay dagiti daddo maasaan pay anag membro. Tapno, ag-member damay. Sige, maray. Uray madi ti agwarwaras at chismes may papankadata. Ituloy talatta. Masapul nga agnakam ni Marituyang. Padpadaksen na tagayam. Anya nga iti aramiden taken kwa na, maray. Pagmultaan ta. Sayat ma, may ka nanatuyang. Ang reklamo kan ka. Reklamo da ka. Ta ichis-chismis na kami gayam. Panang dadaol ti aramidam. Wen nga rod Ibagbagam kit din apagkwartaan minto ti binukal me a grupo. Akino nampay aday tati motibo me. Iso anang bukal kami iti grupo ti solo parent. Ay, kwa maray. Siyak ti may sama ka panagnag. Akasta ti inwarwaras na. Gaputa kasta mismo ti imbaga na kanyak. Uray siyak. Kastamat lang ti imbaga ni nanatuyang kanyak. Anya ti makunamita nanatuyang. Ay, kwa. Saan may akayat ti kastoy nga aramin mo, Marituyang? Iso akayat mi amamulta ka iti aramid mo apanang dadaol kada kami. Kanunungak dayta. Ay, kwa. Ay, pagkawanan da kuma. Saanin maulay? Nasaya at ti motibo me. Ang padaksen na kami kiidain. Ay, nasken nga agmulta ka, Marituyang. Ay, kwa, saan ka di, amaray? Awan kwartak. Bayan nyaw, iwaragawag ko iti intero a barangay, asaan apod no timbagbagak. Iwaragawag ko pa'y anasaya at gayam ti plano yaw.
Ay saan amabalain marituyang? Nasken nga agmulta ka. Tapno agnakam ka. Day tanto mat nga min nanatuyang. Nagturod ka mang dadali ti pada mataaw. Anya nga ita, madaksan kan. Ay, kwarog. No dagas ti aramid mau, dagas mo ti maganap mau. Mahawatam nanatuyang. Ay na, kwarog. Ay, sorry talaga ako kumaray. Suray, pakawanan na ka din na. Agmulta ka, marituyang. Dayta ti maiparbengken ka. Nagkuna nga main. Ay kakabsat, no daduma drama ni Kapitan Enten ket maghugi iti katawa, nem adda talaga dagiti pasamak ibayat na agkatawa ka, adda met basit sakit samwek iti puso. Tadito iti barangay saan laeng ipagigyan dagiti istorya ti kalsada, ti tindaan, ti balay, ken ti opisina ni Kapitan. Dito met makita no kasano ti tao agdamdamag, agap-apal, agtarigaga, agkamali, ken agsursuro iti napait kinapudno. Iti umuna kasla simple laeng amin. Nakita ni Kapitan ay nagbalbaliw ti itsura ni Marikwanang. Naayos ti buok na, kasla adda kinarang ay iti panagrupana, ken nang runapay, nalabaga ti bibig na. Ket ni Kapitan, kas iti gaganggay ima nagpatawa, saan ay nakapugo. Apay, adda ka di nakipintas kang ka? Adda ka di boyfriend mo? Ay, kakabsat, idida mo katawalain. Niyam ay di inamin ni Marikwanang aadda pudno ay lalaki iti biyad na, dahita tinanirugi iti amin aririken panagdamdamag. Saan laeng basta lalaki? Bak ng kano? Gwapo ka no uray na tainanin. Ket ti nakadagdag pay, iti Facebook da nagkakilala. Dito nagrugi ti imahinasyon dagiti tao. No bak ng ti boyfriend mo, siguro na imas ti makan mo, napintas ti kawes mo, adda alahas, bag, sapatos, ken kasla agbalin ay nasaya at amin ipaset ti bayad. Niyem ay, kakabsat, daytoy ti peligro no ti mata ti marikedang iti ragsa, saan iti puso. Tati makita iti war, saan ikanayon ay iso ti pudno iti uned, di na pa ni Marikwanang makikita iti data, bak ng ilalaki iti restoran, kasla addanam namad sumindag iti pananot na. Nalabi ko na iti bagina, daytoy kaditi rugi ti nasaya at ay bayad. Daytoy kaditi lalaki imang ipakita kanyak ti ayat ay napintas ken narang ay. Niyam kalpasan laeng ti sumagmamano minuto, nagsimpati pudno irupa ti lalaki. Isuna, nang gordo iti karne, pork fried chicken, kenda dumapay na imas etarawan. Niyam para ken Marikwanang, itlog ken kanen lain. Ay, sakit dayta, kakabsat. Saan igaputa basit ti taraon, niyam gaputa adda kinadats iti panangipakita. No pud na di pinateg mo ti tao, uray simpo ti adda ken ka, ayat mo nga ibinay. Niyam ditoy, tibak ng ilalaki ket kasla adaan iti amin, niyam awan ti na ited na di respeto. Ay di kayat ni Marikwanang ti juice ken french fries, saan ay manlaeng ay nalakati sabat na. Kasla ibagana, no kayat mo bayadam. Ket ditoy, ti katawan nagbalin ipay. Taan niya ngay ti serserbi ti adu, kwarta no basit met ti puso. Anya ngay ti serserbi ti kinabak ng no ti kadwa mo ket adtalinad marik na nga agpakumbaba, marik na nga awan bileg na, marik na nga saan ina isang sangayan. Dadumapay inakanggay iti istorya ket imuna di nagapan. Kuna da, naswerti ni Marikwanang tabak ng ti boyfriend na. Adda pa'y nang tatarigagay nga isuko mati adda kadua ibak nang, tapno saanen ay makarik na itirigat, tapno adda manggatang ti amin ikayat na. Niyam sa diay na ipakita ti bed na saan amin ikasla na lamuyot ket naragsa. Mabalin na adda ko arta, niyam no ti trato ket kasla katulo, no ti saw ket napigsan niyam awan ayat, no ti kanen mo ket kontrolado pa, dayta ket saan eragsa. Dayta ket kasla balod napintasan laeng ti war. Ket adda pay may sa ipasamak kasla na aramid tapno ipakita iti amin ti leksyon. Ti may sa ilalaki nadamdamag na adda ko mametbak ng ikadwa, naramanan met ti kasasaad no ti tao addaan iti kontrol ket awan panang naasi. Pinagluto, pinagugas, pinagtrabaho, nem edi ad merienda, ti nasaya at etaraon ket para iti may sa, ti danong ken biskwit laeng para iti sa bali. Ay, kakabsat, dito ay imapuko ti katawaken sumrek ti realidad. Adda dagiti relation ikasla ayat tinagan, nem etipudno, pananghusar laeng. Adda dagiti tao ay kayat dati kinabak nang, nem sa anda ay makita nga agbalinda meten ay nakulapay iti dignidad.
Ket na dumting ti tiempo mapanunot da, nasaya at kumano sa anak nagtarigagay iti dayta, naladawan no masugatan ti puso. Ti mensahe ni Kapitan dito'y ket nalawag unay. Saan ti walat ti agayat? Saan tinapintas kawes ti mangted iti seguridad? Tipod na di kinabak ng ket ti tao mangipateg kang kauray awan ti adu isa ni kwa, ti tao mangibingay iti makan, iti respeto, iti oras. Ken iti kinaimbag. Tanaw ti ayat ket sukatan na ti presyo ti taraon mo, saanan dayta ayat. Negosyo dayta ti puso, niyam kakabsat, saan laeng maipapan iti ayat ken kwarta ti drama. Ta iti sa bali ipasamak, mas napaitpay ti na ipakita, ti bed ti may sanga ina di pinanawan ti asawana, ag may sa imang taripato kadagiti anak na. Daytoy nga ina, awan ti adult pagpilian. Ada anak nga agkasapulan iti gatas, ada balay ikasapulan ti taraon, ada lawas mabanog nem masapullata nga agtutuloy. Ket imbes ko mga agtinulong ti agkakaruba, ada pay dagiti nagbalin managdamag. Ay, no daduma, ti kasakit ti tao ket saan ti panagkurang ti kwarta, no di ket ti panagkurang ti panakaawat ti adlawlaw na. Iti lugar kasapulan mo ti arakop, ada mangted iti chismis. Iti lugar kasapulan mo ti tulo, ada mangted iti pananghusga. Ket daytoy nga ina, napanken kapitan, saan nang kidaw iti daken. Uray lumagasot laeng ipautang, para laeng iti gatas dagiti anak na. Ay, kakabsat, dayta ibanag ket kaslabasit kadagiti adda pagimbagan, niyam para iti ina nga agmay maysa, dakel ipananisalakan dayta iti maysa nga aldaw, dito simbekti na imbag ikapanunutan. Ni Kapitan Ken dagiti babay iti barangay na panunot mangbukel iti grupo para kadagiti solo pa rin. Saan para iti paayayam? Saan para iti panagpangas? Para kadagiti inaweno ang magipinanawan, na balo, weno na pilit na agtariwidwid iti pamilya may maysa. Ti panggip ket na sayaat, ag tinulo, mangsapul iti sponsor, mangbukel iti baset pagbiyagan, mangited itinam na makadagiti saan makarwariwara gaputaad da anak, bantayan. Ado ti kayat makikadwa. Ada 30 pay kano kayat asamrek iti grupo. Ditoy, kasla adda silaw. Kasla ititang nga tirigat, ada umuna ibagi tinam na maiagsilsilaw. Ngem ay, kakabsat, no ada na imbag akugi, ada met dagiti tao saan makapugong imang dadaan. Memwortet sismis. Kuna da, day tagi grupo ket pagwartaan laeng damaribanang ken marikwanang. Kuna da, ada kano manggunod iti kwarta. Kuna da, saan epudno titulong. Ket uray awan pamaneknek, ti chismis ket nagwaras kasla apoy iti na magadro. Daytoy ti kasakit ti dila saan mapuppukaw, may salaeng esaw, mabalin idadaelena ti trabaho ti adu tao. Ti dinangyag dagiti ng bukel iti grupo ti Deix edamag, nasaktan da sino nga saan masakitan no ti naimbag ipanggap mo ket baliwan da iti Deix istorya. Sino nga saan madismaya no ti aramid mo para kuma iti kaasiket aramiden dat pagduaduaan ti entero barangay. Niyam daytoy tinapintas, saan da di semuko. Kuna da, saan da ipalubosan iti chismis ti manituray. Ipakita da ti pudno motibo. Itulay dati grupo. Alukuyan da pay dagiti saan pay makikadwa. Tano ti panggap ket na sayaat, saan ko mga agladingit laeng gapo iti Deix sao ti sabali. Ada pay baset katawa idi nang ipanunot dagiti lalaki mangbukel met ti grupo dagiti maingel, kasla grupo dagiti agbanbantay iti barangay, nem iti likodan ti katawa, ada met pudno mensa. Ti komunidad kasapulana ti tatao nakasagana imang salaknib iti pudno, saan laeng imang dengjag iti chismis. Tano awan ti sumabat, ti ulbod ag parang ipudno. No awan ti agsaw, ti nang dadael ag parang nalinteg, ket iti kamaudyanan, tinaghugi iti chismis, ni marituyang bueno bakit Gloria, nasango. Saanen mabalin ti aglemlemeng iti likodan ti nang nigkulaen. Saanen mabalin niya ibaga, saan ko amo. Tano nagwaras mo ti sao makadadael, ada responsibilidad mo iti sakit na inaramid mo. Di na magdano apay nga empaay ti grupo pagkartaan. Di na magdano apay nga dinadael na ti panggep para kadagiti solo paren. Ket idi na ibutap-tap ti pudno, nagpakawan isuna, kinuna na nga iwaragawag na met iti entero barangay isaan ipudno ti imbagana. Ndiyam saan inaan anay ti sorino ada na dayaw. Nasken ti multa, nasken ti leksyon, nasken ti panagawat na ti dilaket saan ilaruan. Ay kakabsat, daytoy tinapaitnem na pateg hipanursuro.
No daiks ti aramid mo, daiks met ti agsubliken ka. No agwaras ka iti sakit, mabalin niya agsubli dayta iti ruangan mo. Niyem no agwaras ka iti tulo, namnama, ken kinaimbag, uray basit lain, mabalin mangisalakan dayta iti may sa ipamilya, kaya iti dua ipasamak ni Kapitan Enten, agkatawa tayo. Niyem agpanunat tayo met tibak ng ilalaking naawan ayat ket nang isuro saan kwarta ti pundasyon ti ragsa. Ti inagisolo pa rin ken ti grupo dinadael ti chismis ket nang isuro, ti komunidad nga awan asiket nalaklaka imang sugat nem mangagas. No ada tao rumanglang ay itila nga, saan tayo dagos na agdamang. No ada tao marigligatan, saan tayo dagos na adsismis. No ada grupo kaya tumulo, saan tayo adardaras imang dadael. Ta iti bayag, kakabsat, ado tinasugatan saan gapo iti dakel krimen, no diket gapo iti baset esaw na isaw umaawan panuno. Ado tinapukaw tinamnama saan gapo iti panagkurang ti kwarta, no diket gapo iti panagkurang ti suporta. Ket ado tinaalilaw iti kinabak ng gaputan na lipatan dat iti ayat ket saan mabayadan, saan makontrol, ken saan mapilit. Ti pudno ayat, pudno itulo, ken pudno komunidad, agmula iti puso marunong makakita iti sakit ti sabali. Dayta ti rambin eted tayo. Dayta ti rambin isusuro dagitoy na istorya. Ta iti panungpalan, saan iti adu kwarta ti mangibati iti nasaya at alagi. No di ka ti kinaembagi pinili mo, uray idi nalaka unay kumanga at sismis, agapal, weno manghusga.